avan maryaz, kan to amenn to lom kot dokter. Wi, misie, ki'nn ariv ou koumsa? Ayo, mo misie, depi yer, li pe gagn lafiev for, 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 dokter. Li pa bien ditou? Ditou, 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 dokter. Zis lafiev pe gagne, misie? Me la, ou bizin fer enn pikir avek ou la, bes sa lafiev la. Li pa pou gagn dimal, dokter? Korek sa, enn ti pikir, taler omwin. Ale la, misie, ferm lame. Sinon. Waw, we sa, we sa, sa for! Apre maryaz. Bonzour madam, ki'nn ariv misie koumsa? Ou le krwar depi yer, li pe amize, li le bwar zis delo glase, li apiye mem ar delo glase. Enn nwit, enn nwit, li gagn lafiev, pa kone li gagn so touse. Ou le krwar ou fatig mwa enn nwit, gete ki ou fer li. Me sa pnemoni sa, zis fer enn pikir vit vit sa. Non, pikir, non, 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 ki ou pe gagne, dokter, non, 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 mo dir non. Ti pikir koumsa sa. Non, non. Pa le pikir, non, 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 non. Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la. Avan maryaz. Tansion for, misie. Ou bizin relax enn tigit. To tansion for, mo Patriko. Ale, respire. Expire. Respire. Expire. Apre maryaz. Misie, ou tansion bien for. La, mo pe koz ar ou la, dokter. Ou bizin kit tou bann zafer ki fer ou strese, negatif. Kit tou seki pa bon. Tou seki pa bon, vedir, kit li lamem ou ale. Ayla, mo pe kit tou seki pa bon, mo pe ale. Ayla, dokter, mo kit tou seki pa bon ar ou. Korek, salam. Mwa ki pa bon, putain. Mo pik sa ar twa.